Wel, dyma ni, dosbarth cynta, y busnich, baby beef, a Andrew Davies, o'n lan gadw gen i Andrew, mae hwn yn dosbarth cryf. Ond mae dwi iawn. Ond y busnich da yma. Yn os e, mae'r un sydd wedi dynnu fewn cynta, wedi dod lawr o Keswick, yn Cymru. Wicked it o Robin Sirwon sy'n... Ie. Yeah. Robin yw nesaf ta fo? Sio Brian? Ie, Robin sy'n ail. Fan i dde. Y bais ma gofid ar ei gwynebe nhw, ti'n mynd gallu nabod nhw'n rhywun am. Na. Mae dosbarth da fe, welwn ni fe na to yma. Mae nhw'n tyfu ma i hwyd, gwein nhw. Mae nhw wedi. Mae dosbarth cynta i hwn o'r drinau. Ie, nori. Na, mae nhw'n loio da. Richard Bartle o Henford. O'n i'n meddwl i ddechrau bod yma bod y gariad ti ag at yr ei cwch, fath o ddim yr ei cwch. Ti'n fynd i yma. Cwch yn ail i gen awr o hyn. A mae Idon Smart a Harry Menryn yn gynta se. Mae yn Idon Smart. Ond y wydodd bat, dim lot o trisiedi unwaith mewn ti a dod i nhw mewn, mae'na byddan nhw fi'n credu fe. Peredi Rhiws a Llyr Rhiws sy'n ail. Yr wobr gyntaf ni Cedi ag Emi Harriman o Keswick, Cymbria. A'r ail yn mynd i Peredi Rhiws a Llyr Rhiws o Llanbabo, Sir Fôn. Gydwch chi cyfle i weld y cyfrifiad yma ar y rhaglen cefnblad, chydig wythnos yn ôl. A dych chi wedi styried y hyrdda o wrtheg fe hwn. A mae Llyr y fo'i cyn. Ti'n bod mae yn licio'r gwrdd. Bydd e'r idon yn ail siwm bir, siwad wedi bod yn bir. Mae'n bir, dyna ti wedi teimlo, mae'n bir ydi. Dwsefnid, yn dod o Stoke on Trent. Dyna ni dosbarth cynta y busnich wedi dod i ben, dysgwyl yr ailun.